30 milia dolario. Et faber non reddit pecuniam, et non necesse erat. There you go. Faber non reddit. Reddit est si tu das quod non tuum est, das quod tua cepisti. Non reddit. Faber numquam reddit pecuniam. Non necesse erat, nam non abuit. Sed, reliquam fabulam, reliquam pecuniam, iud expirisit in duas partes, et Brianus acebit unam partem, et alteram partem acebit ulga. Et ecce fin.